Kita ini manusia. Nah, berapa kali mulik kita? Tahu aja urang ada manusia. Kita makhluk sosial, ma'asyiral hadirin. Lain. Lahir ditolong urang, ganal diganalakan urang, sakulahan diajari urang, baya sudah jadi orang tetap parlu urang, mati pang makinnya ai parlu urang. Ada lah urang mati mandi sorangan, muruk kain kapan sorangan, bukahan urang kada jadi nyumbahyangkan hantu ujar urang ngini. Pasti kita nih hidup perlu orang. Nah, ini kesempatan kita, ma'asyiral hadirin. Ngarannya kita makhluk sosial, kita perlu orang. Di sini kita harus menggunakan waktu kita untuk bisa sebaik-baiknya berinteraksi dengan orang lain. Kalau hablum minallah, hubungan kita dengan Allah mungkin tidak terlalu sulit. Ya sulit-sulit jua pang, tapi kada terlalu sulit kaytu nah. Ya saya sembahyang, puasa, ini kan hubungan dengan Allah. Tapi hubungan dengan manusia ini cukup sulit. Kadang-kadang orang banyak beres hubungannya dengan Allah, tapi lawan manusia parai. Tapahual. Banyak nang kaya itu. Maka kita malam hari ini, kita ingin belajar menjadikan diri kita ini selama hidup manfaat untuk orang lain. Kita belajar malam hari ini. Allah memberikan arahan di dalam Al-Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Saling tolong menolonglah kalian dalam hal kebaikan dan ketakwaan. Bila urusan nang baik, ayo batutulungan. "Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Tapi jangan batutulungan dalam hal nang jelek dan dalam hal permusuhan. Bila nang baik, ayo kita kerja sama. Malam ini nah, banyak banar kerja sama kita dalam hal kebaikan. Tuan rumah baik karena menjamu tamu-tamu yang datang. Ini termasuk bahagian man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifah. Tuan rumah malam hari ini maamalkan, siapa jar Nabi yang beriman dengan Allah wan hari kiamat, ia memuliakan lawan tamunya. Kita jadi tamu dimuliakan oleh tuan rumah, diunjuki nasi. Itu nasi lah isinya. Nang bungkus tuh. Ada banyu, apalagi di muka ulun ni nah, berwarna-warni, ada teh pucuk, Le Minerale, penyegar cap badak, ada Sprite, ada Choco, Cocomat, kopi. Nah, Le Minerale ni kawa dijual nih dibawa bulik. Ada buahnya. Berarti sidin yukrim dhaifah. Memuliakan lawan tamu. Pahala gasan sidin. Tapi kira-kira sidin ini kada pacang bepahala mun kita kada datang. Berarti kita nang datang ke sini pun menolong sidin berbuat baik ngarannya. Sidin dapat pahala menjamu kita, kita datang dapat pahala mengabulakan hajat sidin. Sama-sama dapat pahala loh ini. Sama-sama. Imbah itu manusia sebanyak ini kada mungkin mun kada diatur, harus diatur duduknya di sini. Ada nang maamparakan tikar, maamparakan hambal macam-macam, ada nang maulahakan panggung, ada nang maaturakan jalan, ada nang maaturakan parkir. Ada pulang nih kebaikan-kebaikannya, bubuhan juru parkir, buhan panitia. Semuanya bekerja sama dalam kebaikan. Diadakan tahlil, diadakan baca Quran, baca salawat, ada ceramah, semuanya jadi kebaikan. Ini bentuk wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa salah satunya. Kita batutulungan dalam perbuatan baik dan ketakwaan. Tapi ini berhadir ada di tempat ini, mudah-mudahan semuanya kita yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Segala dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, segala hajat kita dipercepat kabulnya oleh Allah, dan teriring doa mudah-mudahan almarhum Bapak Haji Dardiansyah dosa-dosanya diampuni oleh Allah, kuburnya dijadikan raudhah min riyadil jinan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita diizinkan berkumpul untuk mengenang 1000 hari wafatnya almarhum Bapak Haji Dardiansyah. Ketika kita mengenang orang yang sudah wafat, maka di sini kita disadarkan, ma'asyiral hadirin, antara orang hidup dengan orang yang sudah meninggal dunia itu, Ada kaitan sebenarnya. Si mati perlu dengan orang hidup, orang hidup perlu dengan orang mati. Istilah secara zahir kita mati lah. Dan ketika kita mengingat orang yang sudah mati, orang yang sudah meninggal dunia, orang mati itu diumpamakan persis seperti orang nang kapacahan kapal di tengah laut. Mal mayyitu fil qabri illa kal ghariqil mughawwath. Tidak ada orang yang mati di dalam kuburnya itu melainkan kaya kapal nang pacah di tengah laut. Orang mati itu nang kaya orang kapacahan kapal di tengah laut. Handak bakunyung, loko kada sampai. Saraba santok. Karena laut itu luas. Nang diharap itu apa? Nang diharap ada kapal jemputan untuk menyelamatkan nang kapacahan kapal itu tadi. Orang yang sudah wafat itu sebenarnya mengharap banar lawan kita nang hidup. Coba efeknya ditutup. Kada usah badesis. Ulah kujur aja. Orang mati itu parlu banar lawan orang hidup sebenarnya. Dan Allah itu kada tinggal diam, ma'asyiral hadirin. Tatkala kita nang hidup katuju ingat lawan nang mati, katuju bahadiah lawan nang mati, timbal balik itu pasti ada. Timbal balik itu pasti ada. Sehingga dikatakan oleh gurunya para wali kutub pada masa itu, Al-Imam Ahmad bin Umar bin Sumit, kata beliau, "Man zakara dzukira wa man nasiya nusiya." Siapa yang mengingat kepada orang mati, kaina bila inya mati diingat orang jua. Wa man nasiya nusiya, siapa nang lupa lawan orang mati, kaina bila inya mati dilupakan orang jua. Hukum timbal balik tu pasti ada. Wa man i'tana bi amwatihi bi ihda'is sadaqati wadzikri wal qiraati yuqayyidullahu lahu ba'da mautih man, kata beliau. Siapa orang yang mementingkan kepentingan orang mati, artinya maingat nih lawan orang mati, si orang nang maingat orang mati ini kaina bila inya mati, inya dipentingkan jua oleh orang lain. Ketika kita hidup katuju mangirim hadiah kepada orang yang sudah mati, tunggu timbal baliknya. Bila kita mati kaina, orang katuju jua mahadiahi kita. Sebaliknya, bila kita kada tahu manahu lawan orang mati, kaina bila kita mati, urang pun kada tahu manahu lawan kita. Sekarang tinggal kita memilih, handak ingat apa kada. Handak ingat atau kada, itu ada di tangan kita barataan. Nah, ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Kalau kita sadar bahwa kita ini bisa mati, berarti lagi hidup ini digunakan baik-baik. Jangan pina nyanyuk haja hari-hari. Kita ni manusia, ma'asyiral hadirin. Kita ni manusia. Manusia itu kada kawa hidup sorangan. Manusia itu kada kawa hidup sorangan, masih badesis, tutup. Desisnya tutup. Kada usah pakai desis, kayak orang jual dodol. Kujur aja. Kita ini manusia, masih badesis, tutup. Tutup habis. Kita ini manusia, nah, berapa kali mulai kita? Tahu aja orang ada manusia. Kita makhluk sosial, ma'asyiral hadirin. Lain. Lahir ditolong urang, ganal diganalakan urang, sakulahan diajari urang, baya sudah jadi orang tetap parlu urang, mati pang makinnya ai parlu urang. Ada lah orang mati mandi sorangan, muruk kain kapan sorangan, mukahan urang kada jadi nyumbahyangkan, hantu ujar urang ini. Pasti kita nih hidup perlu orang. Nah, ini kesempatan kita, ma'asyiral hadirin. Ngarannya kita makhluk sosial, kita perlu orang. Di sini kita harus menggunakan waktu kita untuk bisa sebaik-baiknya berinteraksi dengan orang lain. Kalau hablum minallah, hubungan kita dengan Allah mungkin tidak terlalu sulit. Ya sulit-sulit jua pang, tapi kada terlalu sulit kaytu nah. Ya saya sembahyang, puasa, ini kan hubungan dengan Allah. Tapi hubungan dengan manusia ini cukup sulit. Kadang-kadang orang banyak beres hubungannya dengan Allah, tapi lawan manusia parai, tapahual. Banyak nang kaya itu. Maka kita malam hari ini, kita ingin belajar menjadikan diri kita ini selama hidup manfaat untuk orang lain. Kita belajar malam hari ini. Allah memberikan arahan di dalam Al-Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Saling tolong menolonglah kalian dalam hal kebaikan dan ketakwaan. Bila urusan nang baik, ayo batutulungan. "Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Tapi jangan batutulungan dalam hal nang jelek dan dalam hal permusuhan. Bila nang baik, ayo kita kerja sama. Malam ini nah, banyak banar kerja sama kita dalam hal kebaikan. Tuan rumah baik karena menjamu tamu-tamu yang datang. Ini termasuk bahagian "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifah." Tuan rumah malam hari ini maamalkan, siapa jar Nabi yang beriman dengan Allah wan hari kiamat, ia memuliakan lawan tamunya. Kita jadi tamu dimuliakan oleh tuan rumah, diunjuki nasi. Itu nasi lah isinya. Nang bungkus tuh. Ada banyu, apalagi di muka ulun ni nah, berwarna-warni, ada teh pucuk, Le Minerale, penyegar cap badak, ada Sprite, ada coko, cokomat, kopi. Nah, Le Minerale ini kawa dijual nih, dibawa bulik. Ada buahnya. Berarti sidin yukrim dhaifah, memuliakan lawan tamu, pahala gasan sidin. Tapi kira-kira sidin ini kada pacang bepahala mun kita kada datang. Berarti kita nang datang ke sini pun menolong sidin berbuat baik ngarannya. Sidin dapat pahala menjamu kita, kita datang dapat pahala mengabulakan hajat sidin. Sama-sama dapat pahala loh ini. Sama-sama. Imbah itu manusia sebanyak ini kada mungkin mun kada diatur, harus diatur duduknya di sini. Ada nang maamparakan tikar, maamparakan hambal macam-macam, ada nang maulahakan panggung, ada nang maaturakan jalan, ada nang maaturakan parkir. Ada pulang nih kebaikan-kebaikannya, bubuhan juru parkir, buhan panitia. Semuanya bekerja sama dalam kebaikan. Diadakan tahlil, diadakan baca Quran, baca salawat, ada ceramah, semuanya jadi kebaikan. Ini bentuk wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa salah satunya. Kita batutulungan dalam perbuatan baik dan ketakwaan. Tapi ingat, hidup itu jangan sampai batutulungan dalam hal nang jelek. Atar pang aku, jar kawan, ka warung jablay. Yuha aja. Ngong maantar. Sudah tahu kawan handak ka warung jablay, mapa maatar? Berarti ngarannya membantu untuk maksiat. Wala ta'awanu 'alal isim. Jangan kalian batutulungan dalam hal dosa. Sama wal udwan. Udwan artinya permusuhan. Jangan sampai kita bekerja sama dalam permusuhan. Jangan sampai itu. Mun ada tuh kawan bunyinya handak bakalahian, jangan, jangan ditolong. Gini kawan, jar, aku handak manimpas orang subalah tuh, jar. Yuha aja, kena aku ninjakkan lawangnya. Berarti menggini dalam hal permusuhan. Jangan, jangan sampai kita seperti itu. Allah sudah maaturkan hal kebaikan, ayo batutulungan. Nang mana nang kada baik, jangan batutulungan. Bahaya untuk keselamatan dunia dan akhirat kita. Nah, maka malam hari ini kita belajar ingin memposisikan diri kita seberapa manfaat untuk orang lain. Kalau bisa, hidup kita manfaat, sudah mati pun kita membawa manfaat. Masya Allah, kita lihat Al-Wali yang besok haulnya akan diperingati, puncak haulnya, Al-Habib Hamid bin Abbas Bahasyim. Hidupnya bawa manfaat, sudah wafatnya pun bawa manfaat. Itu seperti beliau. Apakah kita bisa kaya sidin? Mudahan bisa. Tapi mun kita kada bisa jua, minimal, minimal lagi hidup ini kita bisa mengukur tempat kita itu di mana. Sehingga kata Al-Imam Hasanul Basri, Sayyidut Tabi'in, kata Imam Hasan Basri, "Ar-rijal salasah," kata beliau. Laki-laki itu terbagi jadi tiga. Disambat laki-laki maksudnya bibinian pun termasuk di sini. Ya, mun dibahasakan, manusia itu terbagi tiga, kaya itu. Manusia itu terbagi tiga, kata beliau. Tempat kita nih yang mana? Dari tiga ini posisi kita di mana? Rajulun kal ghidha, kata beliau. Ada manusia itu, ada laki-laki itu yang seperti makanan. Kal ghidha, seperti makanan. La yustaghna anhu. Tidak pernah orang merasa cukup dengan makanan. Artinya makanan ini selalu diperlukan. Ada tipe-tipe manusia, orang parlu tarus lawan inya. Parlu tarus orang ni lawan inya dalam hal apapun, karena inya ni saraba bisa. Arti saraba bisa ni lain ingkul Inggris lah. Nya ingkul Inggris tu banyak nyanyuknya jua rajan. Jadi imam mau, menjeblay nomor satu. Ini camoh nenek. Mahutbah bisa jua, kena bila dapatnya judi online, pak iyanya jua main. Itu ingkul Inggris ngarannya, saraba mau. Ini kada, ini kada, orang ni anu dasar bujur diperlukan dalam hal kebaikan. Pokoknya tahan sarabanya. Bila ada orang bahaulan, kadada artinya nang memimpin, sidin nang memimpin. Ada orang baca doa haul, kada hafal, sidin sudah hafal. Saraba, saraba bisa sidin nih, diperluakan banar. Nah, makanya kami bahari itu dipasani oleh guru-guru kami bahari lagi di pondok. Buhan nyawa lah, jar sidin. Tampulu di pondok, jar, hapalilah rarampah kampung. Jurang napa guru rarampah kampung? Rarampah kampung tu, jar sidin, surah-surah pendek, nyaman gasan jadi imam. Imbah itu tahlil pasti tapakai di kampung. Doa haul, doa arwah, doa halarat, doa salamat, doa tulak bala, doa tuntung imbah sumbahyang. Dihapali itu rarampah kampung, jar sidin. Alhamdulillah, amunnya hapal rarampah kampung ni kawa jadi palar. Jangan sampai kejadian urang bahaul dibacakan doa salamat. Ai bujuran ni, nek. Kejadiannya kada di wadah urang ada, wadah kami. Kejadiannya nang aruhan ni urang Jawa, minta maaf urang Jawa lah. Nang aruhan ni urang Jawa. Aruhan mahaul urang Jawa nih. Sidin ni baaruhannya jam 11 siang. Mana manusianya jam 11 siang? Nang pegawai lagi di kantor, nang karyawan lagi di perusahaan, nang bahuma lagi di pahumaan, nang badagang lagi di pasaran. Saraba bagawian, tatinggal di kampung-kampung nang daripada haja tah. Naikan ai urang kampung ni. Ada haji takapit saikong, bakupiah haji. Haji, dasar haji sidin. Jadi jar buhannya, "Ji," jar, "kadada nang dipalar, Ji ai," jar. "Pian ai," jar. "Bah leh," jar sidin. "Aku mun batahlil tahan haja pang," jar. "Doa haul aku kada hapal," jar sidin. "Ayu haji ai," jar, "supir, supir dulu daripada kada makanan kita," jar. Jar nang hadir nih. Ayu ai batahlil mulai qul huwallah sampai afdalu zikri. Bisa ai, hapal ai. Tabiasa sidin sudah. Pas doa haul nunjul ka higa. Ada kawan ulun duduk di higa, cuma inya ni kada pondok, bakawan aja. "Ikam aja lah jam baca," jar. "Bapa ji haji ini jar nyuruh aku," jar. Nya di Kalua jarang urang baulun, baako rajan. "Bapa ji nyuruh aku ji," jar. "Aku ni jangankan doa haul, doa salamat ja tapuntal," jar nang di higa nih. "Luku ai kau bisa," jar sidin. Anu ai nah. "Tarusakan haji ai," jar. "Luku ada nah hapal," jar. "Dada," nya. "Buku pang ada kaleh," jar tuan rumah ni baisi. "Mas, mas," jar, "buku ada nggak? Buku doa-doa?" "Nggak ada, Pak Haji," jar. Nah, ham jar sidin nih. Mapa akal ngini, hapal kada, bukunya dada. Saraba santuk. "Ayu ji," jar kawan ulun di higa tadi, "pian haja lagi kunci penyelamat kami. Bila pian kada taqabbalallahu minkum, kada kaluar nasi." Han, dapa ngini. Ayo haja, haji ja. Baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Sakalinya dibacakan sidin, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad." Sampai habis. Imbah itu kan, "Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun." "Taqabbalallahu minkum," jar sidin. Badarau ai, "Minna wa minkum." Kaluar ai langsung nasi kan. Jadi kawan ulun tadi di higa manggamit, "Ji, urang bahaul, kanapa maka doa salamat? Kada nyambung ji ai," jar. "Kada hapal," jar haji, "kaya apa? Ku karasi," jar sidin, "doa haul, kada pacang makanan kita. Doa salamat kaya apa kisahnya ngini?" Jar haji, "Ku maksudakan di dalam hati, arti salamat itu nang di dunia salamat, nang dalam kubur salamat jua." Nah, bakisahun ulun, nah, jar ulun, top, top. Daripada kada makanan, baik doa salamat, asa ada taqabbalallahu minkumnya. Itu kejadian nyata di kampung kami. Ulun kadada waktu itu, ulun dada jam 11 siang. Jaka ulun ada kada bataha pang bahawal doa salamat. Nah, maka dari itu kita bagus rarampah kampung tu dihapali. Jadi ada tipe manusia itu keberadaannya selalu diperlukan orang. Dalam hal apapun orang parlu lawan inya. Khususnya dalam hal kebaikan. Apa aja hal kebaikan pasti dicarii orang. Bahkan tipe-tipe orang seperti ini kehadirannya selalu dinanti-nanti, kalau ia tidak hadir orang rasa sakit hati. Dicarii orang, mana yu si anu jar, kada hadir jar. Asa kada langkap ih acara jar mun kada hadir. Nah, kaitu. Kita kalau bisa posisi kita rajulun kal ghidha. Seseorang yang diumpamakan seperti makanan yang mana kita selalu diperlukan keberadaan kita. Ada tipe manusia yang kedua, rajulun kaddawa. Seseorang yang kedudukannya seperti obat. La yuhtaju ilaihi hinan ba'da hin. Tidak diperlukan kepadanya illa hinan ba'da hin. La yuhtaju ilaihi illa hinan ba'da hin. Tidak diperlukan seseorang ini kecuali sesuatu saat haja. Kaya obat. Bila garing, hanyar ditaguk. Dada pang urang taguk batatarusan, berarti maubat ngarannya. Maubat kawan nih. Teler haja gawian, kada baguguringan samalaman. Jinit saraup. Maubat barangnya, hah? Itu berarti mun lagunya napa? Gara-gara seraup pil jinit, kaya itu lah. Ada nang sebotol minuman tuh kada lah. Ulun ada bisi kawan banyanyi sebotol minuman salah. Salah karena suaranya tuh samar, jadi nyambat sabotol jadi sakontol. Gara-gara sakontol minuman. Ada bisi kawan benyanyi, maka katuju banar benyanyi ngintu. Jurang sebotol, sakontol, jarnya menyambat. Nasibnya lagi jurang kawan nih. Jurang jangan benyanyi ngintu. Aduh, bisi kawan langkap banar, heh. Ya Allah, heh. Obat itu diperlukan ketika kita sakit, ketika kita garing. Bilanya kada garing, orang kada makan obat. Tapi bilanya garing, makan obat. Ada manusia seperti itu. Wawayahan diperluakan orang. Mbahanu diperluakan orang, mbahanu kada jurang. Kami kada parlu ikam. Ikam kada datang kada ai jurang. Han, jangan kita nang kaya kaini. Jangan jadi manusia nang kaya kaini. Rasa-rasanya keberadaan kita tuh masih kurang manfaat. Mambahanu haja diperluakan orang. Mbahanu kada diperluakan orang, jangan, jangan seperti ini. Apalagi nomor tiga, makinnya jangan. Rajulun kadda, laki-laki yang seperti penyakit. Seperti penyakit. La yuhtaju ilaihi abadan. Orang ini tidak diperlukan selama-lamanya. Ada orang nang hidupnya tuh kaya penyakit. Manusia nih posisinya kaya penyakit. Siapa nang handak makainya? Siapa nang parlu lawan inya? Penyakit. Siapa nang hakun bagaduh penyakit? Kadada orang hakun bagaduh penyakit. Hidupnya tidak manfaat. Hidupnya tidak membawa manfaat untuk orang lain. Jangan kita hidup seperti penyakit. Pilihan dari tiga itu yang terbaik, nomor satu, rajulun kal ghidha, laki-laki atau seseorang yang posisinya seperti makanan, selalu diperlukan orang lain, artinya hidupnya sangat manfaat untuk orang lain. Sehingga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam sabdanya, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu yang paling manfaat untuk orang lain. Kalau ditakoni, siapa manusia yang paling manfaat untuk orang lain? Tidak lain, tidak bukan, anfa' linnas, nang paling manfaat untuk manusia, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keberadaan Nabi Muhammad itu paling manfaat untuk alam semesta, bahkan untuk semuanya keberadaan Nabi. Tinggal kita nang manirunya. Kehadiran kita di alam semesta ini bawa manfaat apa mudarat? Cetak diri kita nih jadi manusia yang manfaat. Manfaat untuk diri kita sendiri dan tularkan manfaat itu kepada orang lain. Jangan keberadaan kita di banua hanya bisa jadi mudarat, jadi penyakit gasan orang lain. Jangan, jangan kaya itu. Siapapun kita, apapun profesi kita, jadikan manfaat, khususnya manfaat untuk agama kita. Kita beisi ilmu, ayo orang yang berilmu, lalu masyarakat mau menerima inya, ilmu itu digunakan baik-baik untuk membasmi kebodohan. Karena selama manusia itu bodoh, manusia itu tidak akan jadi orang soleh. Tidak akan jadi orang soleh selama inya bodoh. Sehingga kata Sayyidina Ali, di antara lima perkara yang menghalangi orang itu bisa jadi saleh, yaitu al-qana'atu bil jahal, maksudnya ar-ridha bil jahal. Senang dengan kebodohan. Selama manusia itu masih katuju lawan kabungulan, kada pacang jadi orang saleh. Buktikan ja, kadada orang bungul tu nang soleh. Ada lah orang bungul nang soleh? Babasuh bakamih kada bujur, soleh lah ninta? Salah. Babasuh bakamih bajantik. Cor, cor. Bajantik di kepalanya. Adalah agama malajari bakamih bajantik? Kadada, orang baistibro, nah diurut. Mulai hujung ke hujung diurut. Bajantik kadada. Kanapa inya bajantik bakamih? Ada nang kada babasuh? Karena inya bungul. Mau lah orang bungul tu dipadahkan soleh? Kada mau pang salah gawian, nya mau pang soleh. Nah, makanya itu. Salama kita bungul kada kawa jadi soleh. Lalu seorang nang alim datang ke tempat orang untuk membasmikan kebodohan. Hilangkan kebodohan ada di tempat orang. Supaya masyarakat itu mengerti bujur-bujur masalah agama. Banyak loh ma'asyiral hadirin saat ini yang masih belum terjamah oleh dakwah. Nah, makanya melalui media sosial ini, ma'asyiral hadirin, ini manfaatnya media sosial. Walaupun kita sadar medsos itu ada manfaat, ada mudarat. Sadar kita. Ada manfaat, ada jua kada baiknya. Di antara manfaat media sosial, kalau kita mencek peta negara kita Indonesia dari Sabang sampai Merauke, dari Nias sampai Pulau Rote, itu mungkin dakwah kita handak mendatangi kada sampai. Ada yang wani masuk ke Papua? Ada yang berdakwah kada usah ke Papua, nang ke pedalaman buhan Dayak. Ada lah nang terjamah ke situ? Hampir kadada. Hampir ada tuh seikung bedua, kena matian nang berdakwah nih. Tapi dengan adanya media sosial, yang di pelosok mana-mana tuh bisa menikmati dakwah. Ada yang melihat live streaming di YouTube, anu masuk wifi, wifi desa masuk. Nya biasa di pelosok-pelosok tuh sinyal dada, tapi wifi desa ada. Biasa kita ceramah masuk ke tempat-tempat nang kayak itu. Mulai di kota bemobil, turun ke sungai, naik besepit, jauh besepit 2 jam nya sampai. Sungainya bebuhaya pulang. Guru, guru, jar urang, sungai di sini bebuhaya. Jadi jar ulun menjawabi, sepanjang sejarah belum pernah terdengar orang Kalua dimakan buaya. Karena orang Kalua itu datunya buhaya. Kada mau pang datu bemakan datu. Ada jar urang kada. Aku jar urang mun sungainya bebuhaya. Ini kada sombong kada pang lah. Cuman urang manakutani ulun kaya itu nah. Jadi ulun bapandir. Ulun jar ulun minta maaf aja mun buhaya bujuran ada. Cungul sini. Mulai ulun tulak sampai bulik saikung dada nang wanian cungul. Badiaman di bawah banyu. Han, kaya itu pang. Kami sadar jua guru ai, jar kami buhaya banyu janya. Nang buhaya darat tu pian. Babuhaya sungainya masuk ka dalam. Kadada lalu sinyal, kartu apa aja dada basinyal. Wifi desa tapakai. Sakalinya urang tahu, kami guru ai jar nonton pian tarus. Oh, jar urang maka kadada sinyal. Kami wifi aja di sini jar. Nah, berarti kan di pelosok mana dakwah itu bisa dinikmati. Alhamdulillah berkat media sosial. Adanya YouTube, ada Instagram, ada TikTok, ada macam-macam medsos itu. Alhamdulillah, ini sisi manfaatnya. Tapi sisi mudaratnya ya Allah, banyak jua pang. Beh, kada kisah. Apalagi di TikTok tuh, ma pandir kada batata. Pandir kada batata krama banyak banar tak. Amun nang artinya di media lain masih kurang, mun di TikTok tuh ya Allah, rami banar, komenan macam-macam. Han, rami. Itu sisi mudaratnya. Tapi manfaatnya banyak untuk dakwah dan lain-lain. Nang baik-baiknya nih. Kita alim, gunakan ilmu kita, manfaatkan untuk membasmi kebodohan. Jangan alim ukurannya pakai duit. Jangan. Yang dikatakan oleh Sayyidina Ali, akhir zaman itu dinuhum dinaruhum. Agama mereka itu ukurannya duit. Bila ada duitnya jalan, bila duitnya kadada, parai. Contoh halus guru mencontohakan bahari, jar sidin, agama mereka adalah duit itu contohnya bila fardu kifayah kada mau kada baamplop. Bila amplopnya dada, kada tulak fardu kifayah. Jurang kau nyumbahyangkan ka sidin mati itu, kada ja, aku dada dapat amplop. Kanapa sembahyang kifayah maharap amplop? Jangan, jangan kaya itu. Urang mati itu kada hari-hari. Wayah apa lagi handak dapat pahala 1 kirot? 1 kirot itu lebih ganal, lebih berat daripada Jabal Uhud nang ada di Madinah. Timbang berapa kilo ngitu beratnya? Kada kawa manimbang saking ganalnya pahalanya. Maharap amplop, sapa ada? 20.000 isinya, 5.000 ai sakawaian. 5.000, 10.000, 15.000, 20.000, salam. Itulah nang diharap. Jangan. Aku ja bila ada amplopnya tulak ai fardu kifayah. Rugi, ganal pahalanya. Baapa bah harap nintu. Yang penting tulak, tulak. Urang maunjuki tarima, kada maunjuki kada papa. Ini kada, urang kada maunjuki mahadangi. Luput lalu am. Jangan sampai nang kaya itu tah. Alim ukurannya duit, hakun ai bacaramah bila cucuk pandirnya. Wani piro ja. Guru, hakun kah pian caramah di wadah ulun? Wani piro? Barapa jar. Barapa maminta aku? 30 menit guru ai. 30 juta jar sidin. Uma nyamannya. Nah, bilanya jadi jurang kawa lah guru salawe 27 barang jar. Astagfirullah. Kaya orang bejualan. Ini akhir zaman, ma'asyiral hadirin. Dan itu bisa terjadi, bisa terjadi. Kita jangan sampai seperti itu. Ilmu ada ya kita manfaatkan. Manusia tuh. Ikam ja pokoknya bila bamajelisan di sini ku bawakan parang panjang. Timpas tuh pang. Biar 20 kabuhanmu matii barataan. Ini manusia seperti apa nih? Kada seperti penyakit. Ini keberadaannya kada dikehendaki orang di kampung. Itu pasti orang kampung menyumpah. Pasti dah. Bila sidin tuh ada mudahan lakas mati jar seikong. Seikong gitu pulang, mudahan lakas mati. Hiih jar seikong, neren, mudahan lakas mati. Handak banget aku melihat inya tuh mati. Kaya apakah jar. Banyak tuh orang kaya itu, dihajatakan orang kematiannya. Tuh kalau pian ziarah ke Turki, di Turki itu ada makom yang bau busuk. Makomnya siapa? Makomnya Mustafa Kemal Ataturk. Ini orang jahat waktu memimpin Turki. Bibinian bila wani makai kerudung, tangkapnya. Jadi binian di sana wajib kada bakarudung, zaman inya. Pokoknya nak balahai itu pang. Bila wani menutup kapala, wani bakarudung, tangkap urang. Saking jahatnya inya nih. Azan kada boleh pakai bahasa Arab, dirubahnya pakai bahasa daerah inya. Ulun kada kawa membayangkan jaka azan tuh bahasa kita. Camuh mek barataan. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Karena datang ai orang Banjar, Allah Maha Ganal. Nyaman lah didangar. Allah Maha Ganal. Kada kawa membayangkan kita, itu di zaman inya dirubahnya lah pian. Dirubahnya. Sampai masyarakat itu menghajatkan mudahan lakas mati, mudahan lakas mati. Akhirnya mati. Kaya apapun inya berkuasa, mati jua hujungnya. Mati, tidak ada nang kada matinya, barataan mati. Siapa nang kawa menentang Allah Ta'ala? Mati barataan. Akhirnya pas inya mati handak dikuburakan apa? Jasadnya ditolak oleh bumi. Aku jar bumi kada setuju perutku dimasuki oleh orang kaya ikam. Buat taka atas, buat taka atas, buat taka atas. Bumi kada handak menerima. Saking bejatnya manusia nih. Jauh memberi manfaat, malah mendatangkan mudarat. Akhirnya apa? Diambil kesimpulan, ditindihi pakai batu marmar. Berapa ton itu beratnya? Batu marmarnya. Sampai sekarang jar urang nang suah baziarah ke situ bakisah, bau banar. Bebau. Bau banar. Pokoknya berikit jadi baju baunya. Han, handaklah pian baziarah ke situ. Kada apa-apa ai. Maksudnya tuh maambil pelajaran. Jangan sampai ke situ. Fatihah. Nah, itu luput nintu. Apalagi sawat sampai di muka, salamullah ya sadah, makinnya ai luput. Urang bungul dijiarahi salamullah ya sadah lah. Pian ke Mesir mailangi Firaun, kada papa ai. Maambil pelajaran, oh ngini pang barangnya nang mengaku jadi Tuhan bahari. Mati jua. Ngaku jadi Tuhan, mati. Han, Firaun ngaku jadi Tuhan, mati lamas. Kada bisa bakunyung Tuhan. Kaitu lo kok Firaun tuh, mati lamas. Amunnya Islam, mati lamas itu mati syahid. Tapi inya kafir, mati sakit ai. Jasadnya dibalsem orang, diandak di museum. Sampai ke situ lihati sekujur tubuh Firaun. Oh, ini pang orang nang jahat bahari, ambil pelajaran, jangan menuruti Firaun. Kaitu. Bukan artinya bajiarah ka Firaun, ya salamullah ya sadah tadi. Kahimungan Firaun. Ila hadrati Firaun di Al-Fatihah. Bungul, bungul banar ja Tuhan ini. Hah? Saurang nang dimurkai Tuhan, baapa bahadiahi orang kafir Fatihah. Malalain ha. Ambil pelajaran. Urang bakisah bau banar ja makamnya Mustafa Kemal Ataturk. Itu karena hidupnya membawa mudarat, ma'asyiral hadirin. Ayo kita belajar hidup. Mun kada bisa memberi manfaat, tolong jangan sampai membawa mudarat. Kalau bisa, kita jadikan diri kita ini selalu bawa manfaat. Di mana pun kita selalu manfaat untuk siapa saja. Untuk kebaikan kita manfaat. Jangan sampai kita jadi biang kerok yang membuat mudarat di mana-mana. Bila itu ada, kampung kada aman. Bila sidin nintu jar masuk kampung, iya dah pacang malajari sumbahyang batamat. Berarti mudarat nih orang. Bila sidin tu jar masuk, hati-hati bini di rumah lah jar. Pisit-pisit lawang wan lulungkang. Inya bisa naiki bini urang. Bahaya nih nih. Hati-hatilah jar hayam lawan itik, bila sidin tu ada, inya bisa nangkap tangah malam. Sambil nonton bula, hayam urang ditangkap. Manggang hayam. Jakanya nukar, manggang hayam, hayam urang dicuntan. Bah, bahapal banar. Ini ja kawan aku manggini, aku mambiusnya jar. Kawan nang mambius kada babunyi hayam urang. Sumbalih buhannya. Maka nang ampun hayam dikiau buhannya ha pulang. Basalamatan, baca doa salamat ja. Nang ampun hayam pulang bacakan doa salamatnya. Be tuntung makan, nyamannya lah ja tukang baca doa tadi hayamnya ja. Alhamdulillah ji ai ja. Kami minta rela aja lah ja. Aku nang minta rela ja sidin. Buhan mau maundang aku ja. Hayam-hayam pian bungul ja sidin. Manjabak kawan. Ada maulah orang kada ridho, orang kaya itu lah, tu mudarat ngarannya. Jangan dicontoh lah tu, jangan dicontoh. Itu perbuatan yang tidak baik. Lah, jadi kita belajar malam hari ini, pada intinya, pada kesimpulannya, ayo jadikan diri kita manfaat. Selama hidup kita, ayo jadikan diri kita manfaat. Jangan sampai kita jadikan diri kita mudarat. Kalau kita tidak bisa memberi manfaat, minimal jangan sampai membawa mudarat. Insya Allah kita selamat, ma'asyiral hadirin. Insya Allah, tatkala kita nanti meninggal dunia, besar harapan kita, barakat hubungan baik dengan manusia itu terjalin, waktu handak mati kita mendapatkan husnul khatimah, insya Allah. Nah, kiranya cukup itu yang ulun sampaikan, sekadar nasihat untuk ulun dan pian-pian sabarataan, mudahan ada manfaatnya gasan kita, mudahan kawa maamalakan. Ulun terima kasih atas segala perhatian, minta maaf atas segala kekurangan. Terima kasih kepada keluarga almarhum Bapak Haji Dardiansyah yang mempercayakan kepada kita untuk menyampaikan tausiah pada malam hari ini. Teriring doa untuk kita semua, mudah-mudahan Allah memanjangkan umur kita dalam keadaan sehat walafiat, qabul segala hajat, hidup beberkat, anak cucu salihin salihat. Semoga kita semua selamat dunia, selamat akhirat. Mudah-mudahan almarhum Haji Dardiansyah mendapatkan tempat yang mulia di sisi Allah, kuburnya menjadi taman-taman sorga. Mudah-mudahan dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Begitu pula orang tua, nenek, dan datuk kita semuanya yang sudah meninggal dunia mendahului kita. Mudah-mudahan mereka semua kuburnya dijadikan raudhah min riyadhil jinan. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Ulun minta rela kalau ada salah, ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.